Nir malä kɛ nhiam bia kä mal. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ. Ti kɔn kɛ update kɛ kui̱ Nuɛr tëë ca jur kiɛ ca moc kɛ yio̱w. Kä ɣöö bi kɛn ja̱th bi kɛn ɛ naŋ rɛy wi̱c kä Ulaŋ gua̱a̱th danɛ ti ja̱a̱ŋ ti kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ cikɛ pua̱t kä Ulaŋ. Banɛ update mi tɔt banɛ jɛ liŋ thi̱n kɛ kɛn kui̱ nɛɛn tɔ̱tɔ̱. Ca ciötkiɛn kiɛ guäthin kɔn ti kɛ thi̱n ca lat. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ ben kɛ jɛ. Ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö mi jiääk pa̱ny ɛn mɛn ca lat ɛ kɛn. Ku ba ja̱a̱ŋ ba kä moc kɛ ja̱th kɛ bi wulinikiɛn kiɛ thɔrbiɛlkiɛn kɔn jälɛ kɛ bi kɛn Nuɛr bi kɛn kulɛ bi näk. Kɛ jɛn da̱a̱n a tuɔɔk. So banɛ update mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ mi naan ca lat. Ɛnɔ mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti ti dee kɛn cua mal a cup guäthni. Tin go̱o̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ cup thi̱n. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ kuɛn kɛɛl. Okay. Kän kɔn wä gua̱a̱th ɛmɛ mɛ nhiam jiɛ jɛn bo̱r ŋäcɛ mɛn lätdä. Liɛpɛ kɛ kɛ mɛn bi kɛn a la̱t rɔ̱diɛn. Bɛl kɛ ni ti kɔn tin la ji̱ Ulaŋ. Ɛn ɣöö ŋum cikɛ dec kɛn a ja̱a̱bä. Tëëkɛ ni da̱ŋ rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m ti jakä dec ja̱a̱n kɛ bɛ cop rɛy wec kä Ulaŋ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ ka̱p kɛ Ulaŋ ca lat ɛn ɣöö Garoth May tëëkɛ tet kɛnɛ Peter Lam, ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ. So ni tin kɔn ɛ ŋäc mi daan lɛ rɔɔdɛ ni kä Ulaŋ. So nɛmɛ kɛl mi bia ŋa̱c. Canɛ jɔw mɔ canɛ ku liŋ duɔ̱ɔ̱p daan ɛn naŋ kɛ ja̱thni kɛ jɛ rɛy wec kä Ulaŋ. Ja̱thni tin kɔn ca kɛp ci kɔn ŋa̱c ni wä ni di cop kɛ bäkɛl. Ram kɛl kä kɛ ca jɛ kɛp pan gua̱th i̱ daan i̱ kɛn ɣɔk kɛn Bormil i̱ yiër. Bormil daan in la ja̱th la lath kɛ ji̱i̱dɛ ci kɔn kɛ nɛn kä video daan in ci kɔn share. So mɛn tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn bi kɔn a ŋa̱c, okay. Go̱o̱r jɛn ɔ bɛ jɛ nyuak yɛ kɛɛl ɛn nɛmɛnɛ. Kɛ go̱o̱r kɔn banɛ tin kɔn tin la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ nɛn, banɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋuni. Okay. Ci kɔn ŋuanɛ ci kɔn kɛ bi lat kɛ dɔŋ thilɛ kɔn proof diɛn kɛ ti diaal go̱o̱r kɔn nɔ banɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tuɔɔk kɛ di kiɛ ŋu mi lɛ̱̈t kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö Nuääri kɛ kɔn la ri kɔ kam ni kɔn. So la kɔn juɔ̱ɔ̱r ya mat thi̱n sometime, but juɔ̱ɔ̱r ɛnɔ la kɛn kulɛ wiaa lɛn mi ca mi ci Nuääri jɛ accept. So mi kɛn Nuääri jɛ accept ci rik ti ti ci kɛn diaal tuɔɔk. So kɛ kui̱c ɛmɔ, min cuc kɔn kɛ kɔn. So cikɛ ni kɔ̱kiɛn. So mi kɛn kɔn kɔn nhɔk gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö banɛ ti̱ti̱ banɛ kɛ bi kɔn kɛ accept. Ɛnɔ ci kɔn dee tekɛ riɛk. So banɛ cucɛ dan cuc kɛ kɔn ɛn ɣöö kɛ kɔn Nuääri lät ɛmɔni, bi kɔn ɛ ŋa̱c lɔrä. Okay. So kɛn ti ti nɛn kɔn kɛ tin banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɛn ni tin kɔn tin ca jɛ rialikä. Look. Okay. So ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ can ruacɛ ni thi̱n ɛn ɣöö tɔ̱tɔ̱ kɛn barrel kiɛ bɔrmiɛl in kɔn ya rialikä ɛn ɣöö ba Nuääri ba kɛ wä näk kɛ kɛ. Tɔ̱tɔ̱ni ti diaal tɔ̱tɔ̱ni kɛn bɔrmiɛl tɔ̱tɔ̱ni. So kɛ mëë ci kɔn liŋ ɛn ɣöö ca ram kɛl ca jɛ kɛp ɛn te right now ala update in dan di thi̱n. Ɛnɔ. Kɛn ja̱a̱n in kɔn ɛ naŋ kɛ rɛy wec kä Ulaŋ. Kɛn i̱ diaal in kɔn tin naŋ kɛ mɛn gua̱n bo̱o̱t kɛ kɛn diaal. Ɛnɔ ca kɛ lat. Okay, wa ram a nhiam a wa gar mi cɔali Thäm Bo̱r Ruac. Jɛn a wa trader kiɛ gua̱n nyɛ gathä. Ɛnɔ. Jɛn as a Pibor Maber, and is the one who has coordination with SPLA-IG. Wa kɛn i̱ ti kɔn tin ci mat kɛ kumɛ Kiir Mayardit, ɛnɔ kɛn ti kɛ liŋ ɔni kɛ kumɛ in te rɛy rol Ethiopia. Ɛnɔ, wa ca yio̱w ca ka̱m ni ti, and then in gua̱a̱th mɔ cu kɛn i̱ ɣɔn kɛ ŋäc kɛn dup tin kɔn dee ja̱th dee naŋ kɛ dee naŋ thɔŋ mi kɛ jɛ. Ɛnɔ, kɛ ja̱th ca naŋ baŋ, by the way. La kɔn a coordinate ni ɣöö ba ja̱th di̱t mɔ ba jɛ kɔk rɛy wec, rɛy rol Ethiopia kä Gambɛlɛ. So bɛ jɛ mɛth. So kɛn i̱ kɔn ɛ a lat, ram kɛl cɔalɛ Tɔr Thiciot Gatkuoth. Ca lat wä jɛn tëëkɛ run 35, ram kɛl mi ci participate thi̱n. Rɛwdɛ Kawai Lual Both tëëkɛ run 20. Gat mi tɔɔt bänɛ. Nɔ cɛ participate kä kɛn i̱ kɔn ɛ a moc kɛ yio̱w. Wa kɛn buma diɛn kiɛ dhɔriɛn daan tekɛ thi̱n, tekɛ Tɔr Kiɛl buma. Tɔr Kiɛl jɛn gua̱dan tekɛ thi̱n kɛn gat da̱k rɛw, Tɔr Thiciot Gatkuoth. Ɛn kɛnɛ Kawai Lual Both kɛn i̱ tekɛ kɛ Tɔr Kiɛl. Kɛ nɛy tin kɔn tin ca lat ɣöö tekɛ pa̱a̱t ɛmɛ. Ram mi dɔ̱diɛn, you know, ala ram mi dan la gua̱n bo̱o̱t kä mi kua duɔl naŋ kɛ jɛ, ɛ Kan Batheng Leny. Kan Batheng Leny ɛ wa jɛ ram mi dan la bo̱o̱t agent kiɛ gua̱n bo̱o̱t ɛ min kua ŋuak lɛ naŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ni wä bi ŋuak bi wä cop thɔŋ mi wa kɛn. So min di thi̱n jɛn ɛ, sometime gua̱n bo̱o̱t kɛ cɛ diac jɛ ram ɛmɔ, 'cause mi kɛn ɛ plan ɛmɔ kɛn ɛ jɛ ŋa̱c dɔ̱ŋ naŋ ji̱ kiɛn kɛ, naŋ kɛ wi̱cdɛ dan naŋ kɛ thi̱n kɛ ɣöö naŋ wi̱i̱dɛ, ŋuan wi̱i̱dɛ dee ŋuak dee naŋ thi̱n. Ba nɛy ti kɔn tin jäl kɛ kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛn nɛy ti kɔn tin dee kulɛ thiec ɛn ɣöö ɛŋu mi lät yɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ, kä ŋäc yɛn ɛn ɣöö Nuääri nakä kɛ Ja̱a̱ŋ. So ɛ jɛn lɛ ri panɛ ci kɔn liŋ, nɛmɛ update dan ci kɛn ɛ ŋun kä online kä ba yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ. So for more information, ban tin kɔn in bee banɛ kɛ liŋ. Mi go̱o̱rɛ jɛ wër kä mɛ cɛ lɛ li Great Nasir Hot News, bi lɛr diaal kɔn tin tuɔɔk rɛy wi̱c in wi̱n mi bi kɛ jek thi̱n kɛ ɣöö kɛn in kɔn tin liŋ kɔn kɛ. Ban tin diaal kɔn tuɔɔk banɛ kɛ ŋa̱c. So kɛ ɣöö ŋäc kɔn kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ci kɔn ti ti canɛ kɛ liŋ already. So let me open it up. Irin wonder kɛ jak. Okay. Yo, thiec wä. Irin wonder kɛ jak. Ca ram kɛl kä wër biey. Ŋotdɛ. Kua luɔtdɛ lɛ go̱o̱r gɔaa. Mɛn ni irin jɔc i̱ dee jal i̱ kɛl, jal jɛ kɛl. Na cop kɛn bä kɛl thiaŋ mi bä report. Ko kɛn ɛ bä kɛl. Kui̱c mɔ. Ba yɛ nyɔk update yɔ mi jɔc i̱ ca jek ba nyɔk lar yɛ. Okay, mi ruac kɔn ɛn ɣöö nɛy ti ti ca Nuäär ca betray. Ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö ca gaat näk ɛ Ja̱a̱ŋ. Bukɛ kɛ kɛ rɛy nhiali, a lot of thing di kɛn kɛ lät kä Nuäär, and yet ci kɛn mɛ, ci kɛn ɛ choice ɛn ɣöö bi kɛn ɛ la̱t kä Nuääri. Right now Nuäär mɛ näk kɔn jɛn ɛ la nɛ kɔn la kɔn ɛ betrayed. La kɔn ka päl kiɛ ci kɔn ka blame ɛn ci manikiɛn la kɔn päl ikɛ. So kɛ kɛn iri kɔn ɛn hakä kɔn irun. So ɛ ram mi nhɔk ɛn ɣöö ba Nuäär ɛ cäŋ lɛ la business mi tɛt bä business mi wa näk ni ci muɔr ithin. Let's say mi dɔ̱ŋ ti kɛ macdu mi ko̱k iran kä ŋi̱i̱c ɛn ɣöö wa näk ni ci muɔr kɛ jɛ. Ma ji̱ ram mɔ ci contribute kä näk ci muɔr. So ɛ just luacɛ nɛmɛ ci mi gɔaa go̱r ɛ ɣöö jɛ ɛn ɣöö dee Nuäärɛ dee kɛn car kɛ duk tin kɔn dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Ɛni bia te mal. Nyuakä jɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Bye bye.